Buset deh, perut lapar banget ini. Duit 10.000. Macam gue ini dapet apa nasi padang 10.000 ya? Sama apa ya 10.000 ya? Beli nasi padang aja dah. Set deh, sepi amat ini ya. Bisa pada ngumpul di sini bocah. Duit apa itu ya? Lumayan ini. Nah, perut gua lagi lapar lagi. Bisa beli mie ayam kalau gini sama si Ipan ini. Mantep dah. Punya duit begini sih ya. Nah, si Roy nih. Si Roy, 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 Roy. Ketahuan pakai ngeliat lagi tuh bocah dah. Roy, gua dari pagi belum ngopi Roy, tolong dong traktir. Oke John, gua punya utang 10.000 aja lu, lagi di pinggir jalan begini, kata aja lu mau nagih utang sama gua. Ya udah, gua nagih utang sama lu dah. Ya cepetan lah, bayar lah, gua pengen ngopi nih. Gua juga kan pengen makan John, gua punya duit 10.000 ini, gua pengen beli nasi padang tadi. Ya udah cepetan lah, bayar lah. Mana John duitnya John? Ah, lu jangan alasan dah. Gua cari dulu John, jatuh kali John tadi bilang ada 10.000 John. Terus lu cari, gua tungguin di sini lu. Ya. Kenyang nih, rezeki mah kagak kemana-mana. Selalu mie ayam ada. Makan dah tuh. Enak banget lu, men. Makan mie ayam, men. Iya ini. Dari mana, Bang Roy? Lah. Aki-aki. Nggak ada apaan sih? Men, lu nemuin di gua nggak, men? Pakai ganggu segala, duit berapa? Di gua jatuh, men, 10.000, men. 10.000? Jangan-jangan duit yang tadi gua nemu kali 10.000 ya? Gua punya duit segitu-segitunya 10.000. Udah gitu gua ketemu si Jono, gua ditagih punya utang 10.000, men. Karena gua lapar banget, men. Jatuh lagi duit gua, men. Kasian banget Bang Roy. Yaudah nih, saya kasih nih mie ayamnya nih. Nah, lu makan mana nanti? Gampang kita mah. Udah nih, Bang Roy makan dah. Ya. Gua lapar banget, men. Makan dah tuh. Lu makan nih, men, ya? Iya, makan dah tuh. Men. Terima kasih banyak nih, men. Enak bener mie ayamnya, men. Makan. Nah, pokoknya makan aja udah. Makasih ya, men. Iya, tenang aja kita mah. Pokoknya. Gua lagi lapar banget, men. Nggak apa-apa. Kita kan kasihan kan. Bener-bener dah ah. Lama dah cari duit doang juga. Bapak nungguin berjam-jam di sini. Ah, khusus dulu. Lah ilah, bener-bener si Roy mah kampret, dia malah lagi pada makan. Eh, tikus got, enak-enakan lu lagi ngegaris bayar di sini lu. Udah ketemu duit lu? Gua mau nungguin berjam-jam di sono. Katanya lu mau beliin kopi gua. Udah ketemu duit lu? Jangan kurang ajar lu. Jon, ini gue dibagi sama si Domen. Ah, lu banyak alasan lu. Si Domen beli-beli dikasih sama gua. Gua nggak percaya sama lu. Ini pasti udah ketemu nih duit lu. Terus lu beliin mie ayam ya? Nggak ketemu, Jon, gua cari duit gua. Ah, gorong lu mah. Gua tahu akal bulus lu. Bulus apa sih, Jon? Gua mah nggak mau bohong sama lu. Emang nggak ketemu duit gua cari. Bener, John, itu mie ayam dari gua. Gua kasihan liat Bang Roy, lapar perutnya. Udah men, lu jangan pakai belain si Roy dah. Gua tahu lu kas cere, duit dari mana lu pakai belagu-belagu naktir si Roy. Hehehe. Jangan tengah-tengir lu, gua gaplokin lu. Duit dari mana lu, gua tanya. Boleh nemu tadi Bang di sini. Kalau gitu lu yang nemuin duit gua, men, sini, men. Sekarang duitnya mana, men? Nah itu tadi makan apaan emang? Mie ayam. Itu pakai duit Bang Roy. Saya belinya. Iya, Jon. Duit gua dia yang nemuin, Jon. Mie yang dia kasih duitnya duit gua, Jon. Itu siapa yang salah ini dua-duanya? Lu pada mau bener aja lu. Yang salah mah lu, Jon, lagi utang sama gua. Lah, lu kan jadi nyalain gua lu, kurang ajar banget lu. Kabur, men. Kabur, men. Sialan lu. Roy, gua dari pagi belum kopi, traktir gua kopi apa, Roy? Jawabnya apa nih, Bang saya? Action. Roy, gua dari pagi belum beli kopi. Gua jadi salah tuh, belum beli kopi. Men, makasih banyak nih, men, Indominya, men. Indomie. Nulas dah, Bang. Bulus apa sih, Jon? Gua mau nggak mau. Lupa deh tuh, Bang. Bulus apa sih, Jon? Gua mah nggak mau bohong-bohong sama lu. Emang nggak ketemu duit gua lu. Duit gua lu cari.